Со ЯлхӀа-махкара ву, Салатаев Ӏела ву со, Абу-ШахӀид кӀант. ТӀаккха 58-й год рождения ву со. ТӀаккха иштта куйнах лаьцна сайна хезнарг дуьйцур ду ас. ТӀаккха иштта вай нохчийн куй а сий долуш коьртахь лелор, сий долуш коьртара и куй, коьртахь куй ца хилча, тешаман лаца а ца мегаш. ТӀаккха иштта хьа а деана, тӀаккха тешаллин, стаг тешаллин лацар хӀун ду? ТӀаккха эшначу меттехь тешаме накъост хилар ду цхьаъ, тӀаккха коьртахь куй ца хилча, стаг тешаме ца хетар. ТӀаккха иза коьртахь куй хилча, тӀаккха цуьнца дуьхьал къамел дан мегар ду, муьлххачу агӀора, захалонна, кхечанхьа аьлла, иштта дуьхьал и коьртахь ца хилча, и цуьнца къамел деш ца хилла, цхьа хьалха-хьалха заман чохь коьртахь куй ца хилча, куьг луш ца хилла, салам луш. ТӀаккха вай нохчийн куйнаш дабагӀа дина кхайкхий куйнаш оцунах деш хилла чӀинк йолуш. ТӀаккха месел куйнаш хилла, чӀинк йолу куй хилла, гӀе хьаьвзина, холхаза санна хьаьвзина, чӀинк йолуш долу куйнаш хилла вай. ТӀаккха оцу Бухаре холхаза ю вай долче кхаччалц, и ша лелийна юха. ТӀаккха и Бухаре холхаза вай долче и кхаьччу хенахь, и холхаза муха лелош хилла аьлча, хьалха ахчан меттана лелош хилла-кх дабагӀа дина и цӀокарчий цхьацца, акхарой цӀокарчий, тӀаккха и холхаза цӀокарчий, уьш ахчан метта лелаш, деши дети санна, иштта ахчан метта дуьхьал, цунна дуьхьал иштта йохк-эцар лелочу хенахь, иштта и ша лелош. Иштта хьаоьцуш хилла, царех хьал долчу наха холхаза куйнаш деш, хьал долчара лекха холхаза куйнаш лелош, иштта хилла. ТӀаккха юха тхьамданаш и холхаза куйнаш лелош хан еана вайна, кхелахой. Оцу кхеле ховш болчара и холхаза куй коьртахь а болуш, иштта кхелахой, царна цхьа къаьсттина и царна лерам бан, оьрсашна дай цхьа особое уважение еш олу-кх цуьнах, и цундела иштта и коьртахь лекха холхаза куй болуш, иштта охьаховшош и кхелахой хилла. ТӀаккха и холхаза куй къаьсттина ду, вай нохчийн иштта куй бу аьлла, иза а бац иза. Вай нохчийн куйнаш, иштта ас хьалха ма-аллара, чӀинк йолуш иштта хилла. Цул тӀаьхьа новкъа вогӀуш и адамашка массаьрга и холхаза куйнаш даьржина, цунах маьршо хиллачу хенахь, иштта и доступ хилча эр ду-кх цунах, массаьрга а эцалуш и куйнаш долчу хенахь, тӀаккха иштта новкъа вогӀуш дуьхьал, цхьа къонах волуш, дуьхьал кара бер эца, йогӀуш зина зуда хилча, шен карара бер, оцу шен карара хьарчийначу хӀуманна тӀе охьа а диллина, букъ тоьхна и оцу беран нана дӀа а хӀоьттина оцу воккхачун лерам беш. ТӀаккха и букъ тоьхна дӀа а хӀоьттича, оцу вогӀуш волчу къонахчо хоттуш хилла: «ХӀара бер доккха хилча, хӀара кхиъна даьлча, хӀокху коьртахь хӀун лелор ю?» ТӀаккха оцу нанас олуш хилла: «Нагахь санна йоӀ ялахь, коьртахь йовлакх лелор ду цо, кӀант валахь, куй лело безар бу цуьнан, воккха хилча», олуш хилла. ТӀаккха цунна лерам беш, шен коьртара боккхий цунна куй охьа а буьллий, эстӀе шен гӀодаюкъара достуьйту, шена лерам бина дела, беш бу и лерам цо. ТӀаккха цуьнан гӀодаюкъара даьстина дато доьхкий, шаьлтий охьа а дуьллий: «ХӀа, Дала ворхӀ вешин ваша хилийтойла хӀокхунах. ТӀаккха Дала шуна муьтӀахь войла хӀара», олий, дӀавоьдуш хилла и къонах. ТӀаккха иштта лерам беш, оцу куйнций лерам беш, иштта хьуна божабер дуьнен чу далар, тӀаккха цуьнан сийлалла ларъеш, оцу куйнций ларйина, тӀаккха божабер, тӀаккха чохь кӀант доьзалхо волуш, и къонах ца хилча, кхечунна кхеле хаош болчарна юкъе чохь кӀант доьзалхо воцург, Хууш ца хилла, оцуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, муьлххачу еш йолчу кхелана, тӀаккха махкана тӀе дӀабохуш хилийла, я тӀе хьуна муьлххачу агӀор хьан махкана тӀедогӀуш долу зулам юхатоха, къонахой кечбан безачехь, эцу юкъе дӀахӀотто цуьнан къонах, эцу чохь кӀант ца хилча, тӀаккха цуьнан бакъо яц кхоччуш дош ала олий, тӀаккха иштта хьуна иза хилла оцуьнца. ТӀаккха цул тӀаьхьа и кӀант дуьнен чу, оцу къонахчун кӀант дуьнен чу ваьллачу хенахь, дуьххьарлера кӀант дуьнен чу ваьлча, доттагӀоша хӀинца куй эца безар бу олуш хилла цуьнга. ТӀаккха оха куй хьабоккху хьан, я ахь тхуна хӀун совгӀат до, хьуна кӀант дуьнен чу ваьлла, тӀаккха цунна шена доттагӀоша аллалц хууш ма ца хилла, иштта хьуна и кӀант дуьнен чу валар кхаъ боккхий цуьнга, оцуьнций, тӀаккха хӀокху хӀинца хӀара куй эца безар бу хьан тхоьгара олий, цуьнга иштта куй ма баккха шен коьртара, аша боху совгӀат дийр ду ша олий, тӀаккха цо аьллачу хӀуманна, я герзан, герз эцна, тӀаккха шаьлтий доьхкий, я дуй хьуна, я дин оьций, дин луш, тӀаккха иштта хьуна и кхаъ баьккхинчунна. И кхаъ баккхар, оцу иштта и куй боккху олий, иштта и кхаъ баккхар хилла церан иштта оцунна тӀехь сий деш. Иштта лерам бина куй иштта хьабеана бу. Ненера пурба даккхар хӀума цхьана заман чохь доьнна дӀа генара доьнна хьадеана ду, иштта дуьйцуш дара вай, дайша баккхийчара дуьйцуш хеза, иштта вай махкахь дуй хьуна цхьа къена йоккха стаг, воккха стаг хиллера, юьртахь мел болчара дада, баба олуш, цаьршиннах чӀогӀа лерам беш, тӀаккха ша дагаволург царех дагавала а воьдуш, тӀаккха иштта махкахь оьшуш, иштта хьекъал долуш воккха стаг хилла иза. Цо кхиийна дуй хьуна цхьа доьзалхо хилла, и цхьаъ бен хила ца хилла церан. ТӀаккха цхьана заман чохь и кӀант сиха чу а веана, шен сихаллица, шен дас шена эцна долу, тӀаккха и тӀаман гӀирсан эцна долу гӀагӀ, шаьлтий доьхкий, тӀаккха шен долуш долу, тӀаккха секха ӀатӀа хьаэцна, гоьма олуш йолу и, иза хьаэцна. ТӀаккха шен тӀамна кечлуш волу кӀант хьо ма луьра герзаш вовшах детташ ву. ТӀаккха хьо лаа вуй аьлла, нанас хаьттина хилла боху цуьнга. Баба, дера, иштта хьуна махкана тӀе кхерам беана вайна. Ша санна болу кӀенташций, тӀаккха ша дуй хьуна мостагӀа вухатоха ваха воллу-кх ша аьлла. ТӀаккха шегара пурба доцуш хьо муха воьду, бабегара пурба доцуш ваха воллу хьо, аьлла цо тӀаккха. Баба, деллахь, хьоьгара пурба доцуш ваха-м ца воллу ша. Ахьа лур ма ду шена пурба аьлла. Ша пурба ца ло хьуна. Ша иштта хьуна, тӀаккха ша пурба ца ло хьуна аьлча, баба, ша муха гӀур вара хьоьгара пурба доцуш? ТӀаккха шера иштта 9 баттахь хьайн даг кӀелахь лелийна ахь ша, шера 12 баттахь хьайн мархь лелийна ахь ша, тӀаккха шена хийла аган гӀажций шен набарш йойуш буьйсанаш яйина ахь, ша мацваларна кхоьруш сагатдина ахь, тӀаккха ша шелваларна кхоьруш гӀайгӀанаш йина ахь, тӀаккха иштта хьуна, ахь иштта хьуна къахьоьгуш хӀо дегӀа ваьккхина волу ша, хьоьгара пурба доцуш ша гӀур ма вацара эцций аьлла, тӀаккха ахь пурба лохьа шена аьлча, ца ло ша хьуна, хьо шен цхьаъ бен вац аьлла, нанас тӀаккха иштта пурба ца ло аьлла-кх цунна. ТӀаккха цунна чӀогӀа сингаттаме хилла, шен накъосташций ваха лиъна волу пхьоьгӀане вахана-кх иза. ТӀаккха цо шен накъосташка аьлла, шуна, шайн иштта шена пурба ца луш, иштта хьуна эцций оцу тӀаме ван, тӀаккха шен дега-ненега ша вехийша, ша цхьаъ бен вац бохуш, шен бабас шена пурба ца ло-кх аьлла. ТӀаккха дика ду делахь, шаьш воьхур ву хьо хьан нене, дега аьлла, юха бахана уьш. Дега вехна цара иштта. Сингаттам тӀебеанера, тӀаккха шаьш доьлхуш дара шайна ваийтахьара ахь, тӀаккха иштта Туьрца каде вара, говрца маса вара, иштта хьуна. ТӀаккха массо а эшначохь хьекъал дала кхетам болуш вара, тӀаккха шайна хьалхавала баьчча везара, иштта хӀара ваийтахьара аьлла, тӀаккха дега аьлча дас: «Ша бакъо яли, ша бакъо елла шуна, нагахь санна, и вина нана ю эцу чохь, цо пурба лахь, вигайша иза, цуьнга а хаттий», аьлла оцуьнан дас. Шега и ас ваийтуш ву-кх, и дӀавала аьлчи волуш волу дас оцуьнга хаьттина-кх, хӀунда хаьттина цо иза, ша шен нанна лерам бина дела. ТӀаккха ша шен ненера пурба а даьккхина бай, цхьанхьа воьдуш ца хилла дела. Иштта хьуна оцу нанас цуьнца хало дукха хьегна дела. ТӀаккха нанас санна хало, тӀаккха дас хьега ма ца хьоьгу. ТӀаккха даимана и воккха хиллалц цуьнца хуьлу-кх нана, цунна тӀе ка хьоькхуш. Даимана. ТӀаккха иштта, тӀаккха цуьнан нанна тӀе бахана уьш. «Баба», аьлла цара, массара а иштта «баба» олуш хилла цуьнах. Цуьнан доттагӀаша: «Баба, иштта тхоьца ваийтахьара ахь. Дегара бакъо ма яьккхинера оха, дас де хьуна хьоьгара пурба доцуш, иштта бакъо ца ло тхуна. Иштта лахьара ахь пурба», аьлла. ТӀаккха хӀун ду шу, хӀунда доьлхуш ду, муха ду дерг хӀума хаьттича, иштта махкана тӀебеана сингаттам бу, тхо иштта дерриге доьлхуш ду, оха долу дийр дара хӀокхуьнан, аьлла. ТӀаккха дика ду, шу доьлхуш делахь, шу дехарна жоп ло ша, ша делла хьуна пурба. ТӀаккха гӀо, тӀаккха махкана тӀе бӀабеанчу хенахь кхоо вина вац ша, тӀаккха ша пурба делла хьуна шен кӀант, гӀо цаьрца аьлла. Иштта вахийтина боху. Оцуьнан пурбане хьаьжжа вай. ТӀаккха и кӀант шен накъосташна тӀевоьдучу хенахь ма ца вахана иза, ша эцу ца ваха бахьана хӀотто гӀерташ вахана вац иза. Баккъалла шена шен ненера пурба деза дела вахана ву иза. Хьалха-хьалха заманахь дуьйна дӀа ненан дош чӀогӀа хилла доьзална. ТӀаккха хӀинца а ду иза иштта. ХӀунда аьлча оцу нанас дуьххьара дуьйна дӀа шен куьйга дӀаволаво-кх иза, кхето, кхио, тӀаккха шадерг хӀума ненехула Ӏемаш ву-кх. И нанас цуьнан кхобуш, цуьнан дола деш, цуьнан карахь-марахь Ӏемаш ма бу цуьнан дуьххьара мотт, дуьххьарлера дош, нана олий дош Ӏема-кх оцу берана. Цундела иштта хир ду-кх иза ненера пурба даккхар деза, тӀаккха цуьнан марзо йоккха йолу дела, тӀаккха цо къа алсам хьегна дела оцу доьзална тӀехь.